Aziya Mondhúr uttore ziyán néki Móroikkóng asé, fara yíanor mazé Arakan Rohingya Salvation Army loi zibá Buddhist terrorist group AA asé, ibá loiyóre bicí hótara mukabela soler, en hoiyóre hóbor gonzi leikké. Ebar lekédde, Mondhúr uttore ziyán néki Móroikkóng fara asé, yíanor mazé Arakan Rohingya Salvation Army loi zibá Buddhist terrorist group AA asé, ibá loiyóre duní torfe bicí hótara mukabela solar mazé asé. Duní torfor mukabela ibá de asé lagatar e foijjonto, ya foijjonto solar mazé asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohing cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zimmadar báiyain ókkol asó, dhak loiyé de báiyain ókkol asó, dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol asó. Onora hoó de ki aññí hóbororé banai banaiyóre hoóir en hoó, misá midiya hoó en hoó. Toi onora añár beggún boro, aññí cóñço obusiriya. Baujudi yián hoiyúm de baiththá gorí, ziín hóbor hoói, iín de asé midiyar mazé ziín leikké, iíntu sai sai iín hoói dibo. Ebbar sai félai baade Rohingya zubanor mazé onoráre úntu kessú hoói di dibo. Eén no de ki añáttu honó zimmadar loi foriso asé, telifón gorí Arkanor hóbor saiyóre baade asé, tuáñráre hoói de no. Añáttu honíkkar loi forisoyó nái, honó honíkkar ham gorí diyó no, honó gurúfor ham gorí diyó no, honó midiyar sóori gorí diyó no, nizor ham gorí nize hái baade thaim niyalaiyóre nizor koumolla buli, añárar murobbi ókkolólla buli, ítara fusár loi hísabe Rohingya zubanor mazé ziín hóbor uçé iínoré de asé, úntu kessú goríyóre báñgi di dibo. Te ebar hóbor yiánor mazé lekédde, Mondhúr uttore, aziya Mondhúr uttore ziyán néki Móroikkóng asé, fara yíanor mazé Arakan Rohingya Salvation Army loi zibá Buddhist terrorist group AA asé, ibá loiyóre bicí hótara mukabela soler, en hoiyóre hóbor gonzi leikké. Ebar lekédde, Mondhúr uttore ziyán néki Móroikkóng fara asé, yíanor mazé Arakan Rohingya Salvation Army loi zibá Buddhist terrorist group AA asé, ibá loiyóre duní torfe bicí hótara mukabela solar mazé asé. Duní torfor mukabela ibá de asé lagatar e foijjonto, ya foijjonto solar mazé asé. Étolla buli añára Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain ókkol, onora beggúne Arakan Rohingya Salvation Armylla dua gorí, en hoiyóre leikké de eriya. Te ebar aró hoódde nizottú, hoódde joldittú joldi de asé añára ki óiye de no de yíanot de asé, ítarar loi zugazug goríyóre midiyaye lekédde. Hoódde añára hóbororé tuliyóre ainnúm, en hoiyóre leikké. Bad baki tamam Rohingya báiyain ókkol, maa boinain ókkol, beca beci Arakan Rohingya Salvation Armylla dua goró. Ítare hóraf, uitare hóraf, iín no hoiyó, e gurúp hóraf, o gurúp hóraf, iín no hoiyó. Ham gorók, gorók. Toi honó gurúforé onora honó báiyainde ethék no goríba, honó decóre, honó zimmadaroré ethék no goríba. Toi honó ebbáiyeré ebbáiye ethék no goríba. E gurúfe e gurúforé ethék no goríba. Añárar Arkanor hálot bicí hóraf solér, Rohingya zuún baki asé unór uore. Tétolla dua goró, añárar báiyain bicí hótara mukabela gorér. Allaye ítararé kamiyab goríbolla, Mog bagiré Arkanottú duñrai faribólla dua goró. Te hás gorí ze zeçé asó héçe táko de hásá nizor koumor yadgiri goríba, ar nizor wotónor zu báfa sinta rakíba. Kéyal de diyan 24 góntattú 24 gónta Arkanor zobinor zu rakíba. Ar héçe hudún añárar Ruáingar mujahidin báiyain ókkole mehénnot gorér, ítarar hóbor yadgiri rakíba, tarálla dua goríba, zeén niki Allaye taráre Mog bagi terrorist kafer zalem Mog bagi ókkol loi mukabela gorár modde asé, Allaye taráre hár kessú jan mal hefazot raké, aró kamiyabir raké. Hé torika loi onorá dua goríba hás gorí. Toi ze kessú information añí nize baze fún goríyaré loiyí, añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr mujahidin báindor torfóttun ze kessú information faiyí, becá bicí bála, alhamdulillah. Tarár hotábattíri fúnile de asé kúci lage, tará ferecanir mazé nái. Kessú thaimor mazé, yar age kessú thaimor mazé fún goillé kessú kúcir hóbor faitam, kessú ferecanir hóbor faitam, héndilla accíl. Ehón dekídde tarár bútottun kúcir hóbor ókkol, tará nize baziyó kúcir mazé asé. Honó ferecani loi hotá nohoó, jozba loi, kúci loi, de asé héndilla ham goittó mone hoódde mozin, héndilla de asé hotábattíri hoilé nizottú fúnti gom lage. Kiyólla tará kamiyabir mazé asé de étolla. Toi Idor age lóti, kurbanor age lóti, 2025, zibá niki kurban fúrai giyé goi. Kurbanor age lóti Mog bagi ókkolor ze niki operation ARSAr báinde sala cúru goijjé, iínor mazé de asé becá bicí kamiyabi hásil gorí faijjé. Híanolla bóli ARSAr báiyain fottí ekzon de asé beggún kúcit asé. Allaye de asé sármettún aró de asé mane ki endilla moka gorí dibou, taráre hár zagar mazé de asé kamiyabi rakíbou. Tarár átor mazé becá bicí Mog bagi mara háiye, kurbanor agottú lóti e foijjonto, kurban baade foijjonto larái solat asé. Toi Mog bagi becá bicí mara hónor baade yó aró kessú ziyañta dóri felaiyé de hóbor. Yar baade Mog bagi zalem ókkolor mal samana de asé, iínoré ARSAr báinde kobza goríyaré de asé nizor átor mazé liyai faijjé de, yián becá bicí kamiyabi. Toi baade Mog bagi ókkole ze kessú korfi ókkol Rohingya koumor uore dil, hóde 10 baze neeli nofaribó, eto baze neeli nofaribó, neelodde óile guli mariyum, neelodde óile zulum goriyum, neelodde óile baijjaiyum, doijjaiyum, zedún niki dhoóñr ókkol lagaiyóre sifot di rakkíl, korfi iín ó fúrai giyé goi. Korfi iín kiyólla fúraiyé hoilé, ARSAr mara mozbut ónor zoriya, ze Mog bagi ókkolé Rohingyare de asé korfi diye, sanction lagaiyé. Toi Mog bagi nize baze tíyai no faredde óile théng diyan dola gorí, eé? Mog bagiye zodi honókkanor modde dui théng dola gorí tíyai óile zirai no faredde óile, toi tarár korfi hottú táibo, tarár korfire ar hone manibó? Tarár korfire de asé tuli felaiyé ekkuare mariyaré ARSAr mujahidin báinde, korfiyó nái, kessú nái, Mog bagiyó tirot tíyai no farer, ikkár Mog bagi uikká zargói, híkkár Mog bagi ikká zargói, seder beder gorí felaiyé Mog bagir hálotore. Te aró hoódde ki ARSAr báinde, endilla zaga bozaga Mog bagir asól adda ókkol, ziín dhoóñr dhoóñr adda asé, iín tuai tuai thíkana mozin zai zaiyaré de asé añára operation ókkol solaidde. Héndilla de asé aró, añára de asé mane ki mura mura hár zaga mot tarár thíkana ókkol tuaidde asé. Toi de asé, eçé network, net no fai de hísabe onoráre hár thaimor modde hóbor ókkol zanai no fari, dua goríba. Toi aijja hoóde bout din baade ekkana mani ikká dhaki mikká aiyaré de asé ki hoóde, fosín dheikká aiyaré de asé Bangladecór nete hátkana, zehón niki añárar lof faiyé, añára net íba Bangladecór net ekkana gorí lof faiyé. Toi bout din baade onolla aiyaré de asé, zuhazuk gorí aiyaré de asé, añárar hál haliyot zanai di diri ahán aiyaré de asé, de asé mujahidin báindor torfóttu hoiyé. Toi beci kúcir hóbor, cúndor hóbor, hálot bodoli aiyédde dehá zar. Añí aró fusár goijjí de báindottún. Ehónor hálot ki soler, sármettún hondilla óibar asé, hálot hondilla dekór Arkanor. Hálot hoóde muúntu becá beci cúndor, cúndor ói aibar asé. Ehón mouka ói aiccé, ehón de asé mane ki mara sokto ónor zoriya de asé, itarár bol báñgi giyé goi, itarár bol beci homi giyé goi Mog bagi ókkolor, kiyólla tarár laráil de asé mane pawari ola sorof saman añárar átor modde ai giyé goi. Ehón honó dhila foran nán ler tará de asé ikká ikká lo sodor bodor gorí lora sorat asé deriya. Toi engori de asé hoór, aga fisa berkul Mog bagi honó mikká tái no faribó. Toi de asé añára tarár de asé asól adda ókkol, dhoóñr dhoóñr adda ókkol héndilla. Tará bec bec táke de zagat, tarár gáñthi ókkol, iínor de asé añára sai sai de asé borbad gorí felir, héngori de asé hoiyé. Toi añára de asé thaimor uore hóbor zanai no fari, koumor mesej di no fari, network hoódin eçé Arkanor bútore bilkúl nái, honó mikká nái. Tarfore añára 2 mac, 3 mac baade zodi Mondur eçáke zodi mani Bangladecór network e hátkana aiyé de, héndilla network lot fade ki ki hé durot foijjonto foóñsi faijjé óile, ekkiní gorí de asé añára zehón uggúa de asé fuañijja loi, zehón uggúa egana loi, 5 minit zuhazuk gorí fari eddur. Híyar baade añárattú ódede, añárattú bout zaga ókkolor modde gúrafira gorá fore, añárattú bout zaga bozagar modde za fore, añára honó ekkán boi táki de héndilla no. Te engori de asé hoiyé dua dit táke tará. Toi hás gorí de asé fura zatiye de asé dua goríba. Añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr báindore de asé Allaye hár ottór mazé de asé kaferor mukabela mazé zitai rakíbolla, aró gonimotor mal ókkol yar age zendilla gorí hásil gorí aiccé, hár ottór mazé hásil gorí ar de asé kamiyabi raké fán. Toi ehón hás gorí Mondur Appaingor mazé, Mondu Miyunir mazé ziín Mog bagi asé, iínor lorasora nái. Iín de asé zeén niki goín fanit masór dóilla masé dhub maijjé fán gorí táikke, yáto dhouk ossó, cáil kurassó, zool góli luwai táikke fán gorí táikke, Mog bagi ókkol lorasora bilkúl nái. Kiyólla ARSA ye tarár tuadde tará hoói fare. ARSA ye zaga ba zagar mazé de asé operecon solaiyóre Mog bagiré hótom gorédde Mog bagiye zani faijjé. Te étolla bóli Mondur eçáke ehón korfiu uçí giyé goi, Mog bagir korfiu zibá niki dil íba korfiu nái, Mog bagiyo nize baze de asé foran basai no fari, beggún hottú hoçé hoçé nizam mari táikke, zool góli táikke, mura góli táikke, gañtot góli táikke, endilla halot. Toi Busidongor héçáke de asé, Mog bagiye háttena asé, der beder gorédde asé Rohingyar farar mazé. Toi Busidongor héçáke yó sár mettú operecon no solibó de no solibó, zaga ekkán baade ekkán ekkán eriya. Toi de asé, Busidongor héçáke hás gorí Rohingyar ziín niki dalal ókkol, munafek ókkol, jasus ókkol, tabbe ókkol, Mog bagiré sáat der. Mog bagir fúañti miliyaré de asé ham gorér. Mog bagir yunifom findiyaré ham gorér. Tarálla beci de asé mani sokto de asé cáñza ókkol tará faibo de asé ARSAr torfóttun. ARSAr torfóttu házar bar mana gorí diyé de ki tuáñra Mog bagiré sáat no diyó, Mog bagir no góillo, Mog bagir yunifom no findó, Mog bagiré faran no golaiyó, Mog bagir tabbe no goijjó. Házar bar mana goijjé de asé ARSAr torfóttun. Zodi iín no fúnedde no manedde óile, háli Mog bagir uore mosibot aibó de no, ziín niki Rohingya ókkol fúdun de asé Mog bagi kualar, Musolman ói baade Mog kualar, Mogor yunifom findi. Tarár uore yó de asé ekku borabor ekku dhilla, Mogor uore ze halot óibo Mog bagir uore, ói tarár uore yó hé halot óibo ziín Rohingya Mog kualar de asé. Buzíle yó cúndor gorí, hás gorí, ziíne niki Mogor de asé hémayot gorór, Mogor faida gorí dór, tuáñra meérbani gorí Allar waste Mog bagir de asé giyattú neeli zogói. Mog bagir fúañti áñça úñça gorór, Mog bagir yunifom findór, Mog bagiye zeddúr no hoó héddúr farat zai dóñk diyaré Rohingyattún thiañ magór, foicá magór, soil magór, dán magór, manúic magór, tin zon asé de héntu ekzon diya foribó, dui zon asé de héntu tin zon diya foribó, iín ki? Iín de asé tuáñra nizor koumoré nize de asé borbad goródde, zulum goródde. Tuáñraré de asé ARSAr torfóttu nozor diyaré cúndor gorí kiyal gorí sai táikke hone ki goródde yián. Eén thaim aibó, ziíne Mog bagir fúañti eddin áitto de óile foijjonto eddinor de asé hísab tuáñrattún camille asé así loibó. Hotá gom gorí buzíle yó. Ar bosóra bosóri lagatar ziíne niki Mog bagir fúañti sáat dór, ham gorór, tuáñrar uore de ababi aram aibó de aibó. Tuáñrare maf gorá no zaibó. Ar ze kessú maincé hóde Mog bagiye zehón beci endilla gorér, keéngoijjé Mog bagir sáat di di eriya hóde, héen goródde manúic ó mone hoilé de asé nizor koumor ziín átiyaror fathi asé, átiyaror fathi ziín ar Rohingyattún asé, hítarar tuaiyaré hóbor dóri tarár héçe zai ham goríbolla kucíc goró, ar mone no hoódde óile nizam mari górot boi táko. Toóu Mog bagir sáat no diyó. Mog bagir sáat dódde óile ARSA bóliye no, ARSA bóli no, honó Rohingyaye tuáñrare maf no goríbo. Cúdu ARSAye maf no goríbo de no. Átiyar no dóre de héndilla awam pablik ziín asé decór, dec bideci asé, ítara yó tuáñrare maf no goríbo. Kiyólla tuáñrare fottí ekzon Rohingyaye mana gorédde asé, Mogor sáat no diyó, Mog bagir hémayot no goijjó, Mog bagir dalali no goijjó. Tuáñra zodi Mog bagir dalali goródde óile, ódode de asé añárar koume duk fadde. Zulum hádde tuáñrar torfóttu de añárar nizor zulum háiya koum ibáye aró zulum beci zargói. Hétolla bóli tuáñra de asé meérbani gorí Mog bagir fúañti miliyaré nizor koumoré de asé zulum no goríba. Busidongot, Mondut, héndilla oinno oinno zedún musolman asé de fara ókkol asé, héndilla fottí ek farar mazé zendilla Rohingya ókkole Mog bagir sáat dódde asó, tuáñra hóbordar, tuáñra Mogor sáat no diyó. Mog hoó diba Arkanot táito no dibó Rohingyar mujahid ókkole. Tuáñra yián mani loiyó. Tuáñra aijjó ki deikkó? Sár mettú thaim aiyé din Mogor uore de asé ababi aram endilla solibó de. Sottó bura hál ókkol endilla de asé mani ki Mogor uore aibó. Tuáñra kintu Mogor sáat dódde ítarare yó Mogor fúañti de asé mani ki ódode Mog moijjé fán gorí tuáñrar hácor óibo, moot óibo. Buzíbolla kucíc goró goi. Iín aññí hoóidde noó, tarár torfóttun de asé hámica onoráre úñciyari dedde asé. Nomanódde óile tuáñrar bicí borbadir ekkán rasta tuáñra tuaiyar loiyó de endilla buzá zaibo. Te hás gorí buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.